Angka paha darana rajya ekamatika yojanawa ada sabhava sammata karanawada sammatada ekamatikada ekamatikada chamarwantuma point aboard. Messi elu denama eka pettai ini hari sabhava ekangada kiyanne chandayak pawathunada sabhava ekangada Dah ekamatika amat keruwa. Sialu denam sammat keruwa. Nere. Sialu denam sammat kera. Sabana ya ketumah sabab ekinge deh. Utumah kian deh. Garu katana ya ketumah ni. මේ යෝජනාව විපක්ෂයෙන් ඉදිරිපත් කරා ආණ්ඩුවෙන් ඒක ස්ථීර කරා මේ යෝජනාව සම්මතයි මේ යෝජනාවට අපි සියලු දෙනාම එකගයි විපක්ෂය විරුද්ධ නම් අපි දන්නේ නැහැ විපක්ෂය විරුද්ධ නම් අපරාධ මේක වෙනාවේ සභාව එකගයි සියලු දෙනාම එකගයි Yojanawa sammatai. Siluma yojanawa sammatai. Sabhave weda katiyutu heta dina udayasana 9:30 wenaturu kal tabanu labei.